I nos ta bek ku e di dos parti di puntra un eksperto riba e tema di kanser na pecho. E promé parti tabata ku Dòkter Barry i awor aki nos ta huntu ku Swinda ku ta un pashènt di Curaçao Medical Center ku na e momentunan aki ta pasando dor di e proseso, e tratamentu eigenlijk pa kanser na pecho. Swinda konta nos hiba nos bek un rat asina. Na ki momentu bo a wòrdu diagnostiká i Kiko tabata bo sintimentu na e momentu ei? Ok, bon. Mi a, ke men di ami, di mi mes mi ta tin, a kuminsá sinti un gevoel na mi brasa, na mi brasa links. Anto, kada bes ku mi hisa mi man, mi ta sinti manera mi man ta trek, anto mi ta bisa mi no gusta e gevoel. Anto, pa kolmo, Fundashon Previshon a manda invitashon pa mi, pa mi por bin hasi e tèst. Anto ora ku mi a bai pa mi bai hasi e tèst, mi a haña afsprak dia tres di mei. Anto mi a hasi e tèst. E señora a bisa mi ku despues di dos siman nan lo manda mi resultado dòkter, anto si tin algu nan lo mand'é promé. Anto mi tabata Bezig, mi dòkter ta yama, tabata nèt nèt un siman despues, anto for dje momento mi di nò, tin un kos ku no ta bon akinan. Anto mi a bai e ora ei mi mester a bini dòkter, dòkter a bisa mi ku nan ta mirando un mancha eigenlijk na mi pechu links, anto ku mi mester bini mama poli. Anto e ora ei mi a bini, mi a traha mi afspraknan, hospital a yama mi, keseinan. Nan a traha afsprak ku dòkter Berry, mi a bini serka dòkter Berry, el a papia ku mi, el a bisa mi e prome instante dòkter Berry bisa mi, mi no ta bai, el a puntra mi si mi ta fula algu, mi a bisa el no, mi no ta fula nada. E di ku mi dor ku ta un mancha nan a bisa, e no ta bai samina mi ni nada di eseinan, pero si mi tin ku bai hasi e tèst kompletamente di nobo. Anto mi a bini e ora i mi mester a bini despues di dos dia, mi mester a bini pa mi hasi tèstnan, hopi tèst den un rati ora. Anto nan ta bisa mi, nan ta yama bo, kende nan a laga mi wak den televishon, nan ta mustra mi si bèrdat bo tin, bo tin un tumor na bo pechu, pero bo tin rondó di e tumor, bo tin poko kalki, anto nan ta mustra hopi. Eseinan, anto mi mester a hasi biops e ora ei, mi a hasi biops anto a resulta ku dòkter Berry na mi afsprak pa dia tres di yüni pa mi por a tene resultado. Anto ora mi a yega tres di yüni a bin resulta ku mi tin e kalkinan tur ta kanseroso. Anto e ora ei mi mester a pasa pa Ban dòkter a papia ku mi, el a bisa mi, ok, el a mas emoshonal na e momento ei, anto el a bisa mi ku e no ke pa mi tuma yun desishon emoshonal, e ta duna mi un espasio di un par di dia pa e pensa kiko mi ke hasi, pasobra nan ta splika bo ku si bo kita e pechu bo ta vanaf di tur kos, anto òf nan por kòrta e sentro kaminda ku. E e e e e kaminda e sentro ta nan por kita esei afó anto e ora ei bo tin ku hasi radioterapi huntu kuné. Pero el a bisa mi, mi ta duna bo e chèns di papia ku un siruhano tòg pa wak kiko lo por hasi mañan ku Dios ke ku si bo ke ke men si bo por rekuperá esei kesei. Anto mi a bisa okey bon. El a traha afsprak pa mi mesora. Despues di dos dia mi a bin serka e sirujano. El a papia ku mi, anto e sirujano ta un sirujano ku a bisa mi den su famia nan ta bini di hendenan ku tin ke men di nan famia kompleto hende muhénan ta a mak mei ku breast cancer. Anto den ami su kaso tabata kompletamente otro kos pasobra den mi famia no tin niun hende kuné. Anto dòkter a splika mi ku eigenlik Pa ai, kuater por shento di hende muhé ta hañ'ele manera ami hañ'ele. Wow. Sí. Anto mi mester a traha afsprak e ora bon e sirujano a konsehá mi, mi a pidié mi di kuné kiko el a konsehá mi, anto el a bisa mi pa e mihó mi kit'é. So mi sa e ora ku mi ta vanaf di tur kos. Anto asina e ora ei mi a bai bèk, mi a bisa ok bon mi ta kita. Anto ku dòkter Berry a traha mi afspraaknan ku eseinan ku mi a operá diesocho di yüni. Pues tur kos a pasa relativamente lié si ta e aña ki a diagnostiká i a kaba bo ta den e tratamentu. Konta mi un tiki di e tratamentu ku bo a opta p'e i kon e proseso aki ta bai. Oké bon, eigenlijk ora mi a kaba di operá ku eseinan mi mester a bin kontrolá bèk. Ora mi bin kontrolá, dòkter bisa mi ku mi tin ku bai tuma tratamentu. Mi di, Hallo, dikon? Si dòkter bisa mi ku si mi operá ku mi kit'el mi ta vanaf, anto dikon? Anto e ora e dòkter a splika mi ku mi ta tin kliertjes bou di mi brasa, anto ku nan tabata hopi. Nan tabata hopi, anto ku mayoria di nan tabata kanseroso. Anto e ora dor di esei mi mester pasa di dor di e proseso di chemo i radioterapia. Plus despues ora mi kaba mi tin ku bai haña tabletnan di hormona tambe bek. Keseinan, anto awor aki mi a kuminsá ku e proseso di e chemo ku e promé instante el a pas'é mi tabata parse ku e tabata bayendo hopi bon, mi tabata sinti mi asina normal, dos dia, tres dia bo ta sinti bo mes un tiki igualmente stoma. Bo ta sinti bo kurpa ta laf, keseinan, pero segun ke ta bai awor aki, mi no ta gustando e sensashon. Mi no ta gustando. En unda bo ta awor aki den e proseso? Pasobra bo hasi, bo ta den parti di e behandeling di kimo prome ku bai e parti di radioterapia. Unda bo ta den e proseso di kimo? Bon, awor aki mi ta na, mi ta na e di Mi ta drentando eigenlijk e di kuater parti di chemo, ke mende pasobra mi tin dos sekshon. Mi tin e sekshon di esun fuerte ku ta konsistí di kuater bia kada tres siman mi mester a tuma esei, anto mi ta yegando final di esei awor aki, anto pa despues di tres siman mi kuminsá ku un otro ku ta bai dura ocho siman. Esei si ta bai ta tur siman. Anto hiba nos den bo espasio di tratamentu. Kiko ta lokual ku bo ta sinti i eksperensiá ora bo ta hasiendo e tratamentu? Bon, pa bo yega tum'é, pa bo yega bo ta bisti, bo ta tuma e, e, nan ta bisti bo e lòk, pasobra mi ta hañando via di infius, nan ta bisti bo e lòk, bo ta pasa ke men di e parti ei pa ami ta esun di mas normal den tur e kos. Anto mi promé dos dianan tambe mi ta sinti mi hopi normal, pero e di tres dia bo ta kuminsá sinti ke men di por ta for di dos dia bo ta kuminsá sinti e stoma ta wal kada bes eseinan bo ta haña tablet si, nan ta duna bo tablet pa bo bebe pa igualmente stoma eseinan, pero ta yega un momento ku e tablet no ta yuda, e tablet no ta yuda. Ami den mi kaso mi ta sinti e smak di boka no t'ei, tur kos ta kai manera rel, mi no ke bebe, mi no ke kome, pasobra bo tin ke men di bo tin miedu di aroha, bo no ke bo no ke e kos ei atòl, anto bo ta keda sintiel e kada bes ta bin kada bes e ta bin, anto bo kurpa tambe ta bira hopi laf, bo ta sinti bo hopi laf, bo ke ta drumi mas tantu, ami ta purba di tòg Tene mi mes lanta kana hasi kiko pa mi no sinti mi ègt ke men mi no ke pe bentá mi abou. Pues e ta un proseso basta pisá. Sí. Den esaki kiko ta bo ta bisa ta e reto di mas grandi ku bo a eksperensiá? De parti chemo aki. De parti chemo aki ta un reto ke men di ku bo yega final di e promé parti ku ta fuerte aki. Mi ta kere bo ta práktikamente bon para si. Si. I kiko abo ta hasi eigenlijk pa yuda handle eigenlijk e situashon aki? Kiko bo ta hasi personalmente? Bon, den mi kaso mi tin mi hendenan yega rondó mi ta duna mi gewoon un atencion, un calor echt cu mi ta bisa cu nan tin mi caminda mi ta aki, pasobra nan ta keda cu bo, nan ta keda bisa bo, no, bo ta pas'é, bo ta pas'é, bo ta pas'é, nan ta haci oracion cu bo, nan ta reza pa bo, nan ta keda bisa bo, mi tin poder oracion, ke men di tur hende ta yama mi, ami ta haya yamada ke men di henter dia. Un hende ta yama mi. Un hende ke men di, mi ta keda di, si, mi tin hopi support, anto p'esei mi ta bisa mi ta sinti mi tòg hopi, hopi fuerte, pasobra mi sa di hende ku ta pasa hodidu. Hodidu mes. Ke men di ami pa mi ainda mi ta sinti mi hopi bon. Hopi hopi bon. Awor si tin un persona ku ta bezig ta skuchando awor aki i el a kaba di wòrdu diagnostiká ku kanser na pechu, kiko abo lo bisa e persona aki? Bai p'e. Bai p'e, anto si bo ta na tempu, pasobra esei tambe ta konta si, si bo ta na tempu no pensa dos bia pa kuminsá ku bo tratamentu, no pensa dos bia pasobra si bo tarda bo por ta lat. Ke men di anto no duda den bo mes, no duda den bo mes. Pa bo tambe Swinda, danki pa a kompartí e trayekto aki ku nos. Nos sa ku ta hopi pisá, pues nos ta apresiá ku bo ta kompartié pa otronan tambe ku kisas ta of a eksperensiá meskos ku bo. Bo tambe bai p'e, meskos ku bo famianan ta bisa tambe, e ta bai pasa, bo ta pas'é. Amen, amen, amen. Pues nos a kombersá ku Swinda, nos a tuma, no nos por a sinta hopi mas largu, bai den mas detaye, pero nos ta apresiá lokual ku bo a kompartí i danki na bosnan tambe ku ta sigui nos riba Puntra un Eksperto. Chèk nos página di Facebook pa siguiente episodionan.